Erega ya ngoma iranyishe. Wayikoreye wenyene? Muze mumfashe. Erega Ntuvane ngaha, sinjye kubw'imbata. ntuvane ngaha. Nimurekane, reka niwice umuntu, niwice umuntu, niwice umuntu. Amaze mu jisho, amaze mu jisho, amaze mu jisho, narimo amaze mu jisho. Muzi ko atakate kwanza, muzi ko atakate kwanza. Reka ndamwereke, wabona ingene, reka ntimwicane jewe, reka ntimwicane kaburungu kuri byo. Ebana, jewe urya mukobwa aragayana kandi mugenzi we wawe none byose ntibyatangiwe ubibona. Umukobwa waheje mfise abagenzi benshi b'abakobwa. Baranarutozi wewe kuri umujama w'iwanje, none uyu mwanya jewe mpa ndawufata, tuba turi mu nkuru gusa, mugangoma ndakubwire gatuko na mugenzi wawe irya ngeso yo gutukana ayihebe. Je umuntu nawe mpa ntaba ndamuzi, nkumva ariko avuga ibintu by'amanyanga, umenga twogerekerana najya rese umuntu. Ni umuntu. Nazorongogwahe afise akagaye nk'akajya. Reka kuvuga nabi shawe, usanga nyine umurongo ukamutwara. Ubwa rero wewe rutozi wapi, wewe siwe mujama, uranyirengagiza, umenga ugomba kumpiga amashuti menshi, urampiga kona sana. Nenda kwirengagiza gute? Umunsi wowe urampa umwanya ngo tuganire. None uwo munsi sinawuguhaye. Ibintu byo kwibara abantu, ubumbwira ati karibu muhira, none ubona twofata umwanya ryari? Muga nyene ibintu byo kwibanira. Papa uramuzi? Kwibanira. Wowe papa wanje uramuzi wowe? Inde? Papa. Je ndamuzi, urya ni umuntu muto aratekereza urya. Rega harya ariko aragukarira, wowe uca umenga ni ntari imbere yawe, mugo umuvyeyi yama afise ikibabago ku mwana wiwe, hanya nico gituma ubona yikaze. Nawe uraza rero umunsi umurara. Oya, je nzoza kweri. Karibu. Ryari? Nk'ejo. Oya pe sa, oya kweri. Niwe ushaka Sa. umunsi wajyana. Mbwira umunsi ari wo wose. Ejo. Umbwira ati jewe ejo uraza muhira. Ejo uzoze muhira, ndagutumira. Urakoze. Ehe ehe, rutozi cene niyo nkibona ari ubuzima bw'iwawe, umbwiye ngo nyenyure umukobwa w'ukwantuze. Ngo mwihanganire, ngo ibibagerageza, ngo niho muzobona igihugu jewe Uhoraho ndabateguriye mw'ijuru. Burya rero jewe ntawe umuntu azontuka, nzoca nihangana. Iki? Uzompa. Se wakunduka gusa. Ihangana, sinzosubira. Jewe Byarangiye, sinzosubira kuvuga byarangiye. nabi, aha nabisezereye, ni ukwihangana ngira ndakureme mu mutima wanjye. Umviriza gatuku. Gatuku gatu. Umviriza je nakubwire, jewe ubu nubwo umuntu yonkerera ngaho ubu nyene, noguma nihanganye, nubwo amatongo yanje botwara yose bakamara, je ndoguma nihanganye, gume kuri Yesu. Nubwo bontwara amatungo yanje, rucamera nka Yobu. Ubu niryo kwihangana nabonye. Umuntu ankubise ingumi yo mu zuru, nzovuga ati ahubwo urakoze. Cyane, umva uko kwihangana kwawe. Kwihangana wari kwawe. kwisi. Jewe ukwihangana mfise, ukwihangana mfise ni nka kumwe kw'Isirayeli. Yego kweli. Je nanje ubu ngiye kwihangana kweli, ngiye kwihanganamwo umuntu nankubise niruka ntana kumusubiza, je nzoca niruka kugira ntamenye amaso. Wokwiruka rero woba wihanganye. Ntamenye amaso. Wihanganira aho nyine akayamena. Akamena amaso. Jewe ndokwihanganira aho nyine akayamena, amwe avuga ati uyu muntu arihangana. Yo mana yanje. Besu wewe, Shaje besu jambo. wewe watahuye besu. Je natahuye None cyane. kutavuga. Urazi ukuntu nahora ngwana ku ishuri, bapfa kuvuga gusa, ndaba narinjiye. Ewe nawe ugomba ubingirireko. Oya, nabihevye, nariko ndaguha akarorero. Babarudo. Nabihevye. Akwihangana kwandemyemo kweli. Umuntu yigise ijambo ry'Imana ni ukuri, araka umwoyo, uraka umwoyo ntaco mukuraho, kuko amajambo yose avuga ni ukuri n'ay'ubuzima. N'ay'ubuzima. Urazi y'ubuzima rijya. Rirya jambo rirubaka kweri, je ndaryumvise n'ukuri naciye mvuga aha ndahevye gutukana, ndahevye kurwana, ndahevye. Besu n'abanyasimba besu. Harya narifashijwe, narifashijwe. Gatuku nabonye. Amahoro, ni sawa? Yo murakomeye? Amahoro. Umviriza sha we Kaburungu, Kaburungu nase witwa Kaburungu. None censhi ndi umuzama wawe, usigawe nibagira. Uriko uravyinisha umwanya nk'uku, umviriza yambata yawe fye aha, je ngo bikukubwira. Wagomba gukoresha umwanya. Ico ni kiratini. Yambate yawe fye. Fye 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 fye. Nagombye kuvuga iki? Fye yataye amagi. Yambate ehera wabonye Yabyaye n'ibiki? Imbata yabyaye. Imbata yawe. Haguruka. Ehera. Fye n'ibiki? None dada, Fye. Yambata yawe. Yabyaye ama Nyaragasa muhira. Reka ibintu birayanjaye. Imbata yawe. Ah, je ivyo bintu muko muravuga je navyo numva ivyo bya fye fye. Ivyo bya fye fye fye. Aho uriribambaza niyo bibiri uko nyene uko. None bimeze gute dusigure gani turata. Umviriza reka basuje ndabivuga. Kuko numva umengo wumvira kure. Umviriza uwa mwana w'uyu. Umwana w'uyu. Wa Gatuku. Yesu yanuze yawe. Umwana wa Gatuku niwe yagize gute? Yesu yambata yawe imwe nini. Imwe itamage. Wabonye? Bijya nyene. Yasa, erega jewe ibintu byanje barabikengera. Ibintu by'iwanje. Umwana w'uyu barabikengera kweri. Umwana ibintu by'iwanje wewe reka chama wewe. Umwana wiwawe. Umwana w'uyu wa Gatuku yisi imbata yiwawe. None. Yambata imwe nini imwe nini. None ndiko ndabesha numva sikinege ko. Eka niyo narinziga ko umusaruro yayise. Ijya nini. None aha muko muvuga yambata inuze mu gutambuka ubona. Imwe bwatagata. Vugesha n'ibinyoma wanazi kuri mu frere we wanze. Vugisha ukuri. Kandi wowe urasenga ndakubaha. Oya kweri ntiwahorombesha. None. Jewe kweri salama kweri. Salama. Kandi rega ingorane abana biwiwe yabarendereyeko. Oya. Barabandereyeko none gute umwana wiwawe yonyitsira imbata yiwanje. Oya mwana nyene mbone nabonye agereranye nk'inyaka. Gute umwana wiwawe yokwitsira imbata yiwanje? Ni ukuvuga warabandereyeko. Ntandaro warabampereyeko baransuzugura. Gute jewe mviriza rero jewe rero ni ukuvuga jewe ibintu nk'ibyo je ndankakagaye mu buzima ndankakagaye jewe na bibiriya nobora nshyira hasi ijambo ry'Imana nkahera nka depoza mpereze n'intuze y'iwanje n'ibimenyi byose nkahera mugu ukampereza imbata y'iwanje we mubara kubera ngo nambaye ikositime rero mugaca mugomba gufata n'abana banje jewe murampa jewe urampa imbata y'iwanje. Erega si je nayise. Ega niyo naziga ko umusaruro niwe wabaretse nabi. Urazi ko abana bakubagana. Wambuye none kuri kurakura ishati. Niwe wabaretse nabi. Jewe urampa. Si jewe ni wihangane. Jewe gusa urampa jewe mvana aha. Ihangane. Ntanze amakuru gusa. Jewe ntumvana ngaha. Ntimugwane basha. Erega si je Ntumvana ngaha. Ntimugwane kubw'imbata. Nimurekane nimurekane. Reka niwitse umuntu kaburi. Niwitse umuntu. Niwitse umuntu. Jewe kweri. Amaze mujisho. Nabibonye amaze mujisho. Muzi ko atakatse kwanza. Muzi ko atakatse kwanza. Reka ndamwereke wabona ibyo reka ntimwicane jewe. Reka ntimwicane. Kaburungu kuri bya bituro. Cyane ibituro nk'imbata yawe ngaha. Mwabonye ko amaze mujisho. Nkoze mujisho. Kunyunyutsa. Kora ngaha. Munkoze mujisho. Reka nitukwice. Reka nitukwice. Bango nimwica. Bango nimwica. Mugihe mwicane. Ngo mwicane. Muri abantu abana. Ibyo bikagaye. Ndakura ndamwe. Ndakura. Ngo mwicane no. Yagushize hasi. Akagari Kwicana. Wabonye nkoze muzuru beso. Reka nimwicane. Besa nkoze muzuru. Reka ndakice je. Cyane oya reka. Reka ndakice. Oya reka. Muri abantu b'Imana. Muratera. Ndekura tena wewe. Hebu ndekure. Bakora ko ari bo bafashe. Bakora ko ari bafashe. Reka uniyambare. Oya reka. Nimundekure tena wewe. Umviza ndababwira. Nimundekure ndabereke. Umviza ndababwira. Ndekura. Ndekura ndabereke. Ndakuvunde. Turabafatishije. Umviriza kaburungu. Umviriza. Ndekura ndabereke. Rero. None ndakura kwa. Umviriza. Nimundekure ndabereke. Ndabonye ubushobozi bwanyu aho Ndekura buri. ndabereke. Ndabonye ingomezi zanyu aho ziri. Nenda Ah, abahenze. shana ari kukumena Nenda abahenze. N'abahenze. Tekana tekana. N'abahenze. Ndashobora kuba yenda kuba mukeye. N'abahenze. Ndekura ndabereke. N'abahenze. Jewe nari kumuvuna. N'abahenze nabibonye. Urabona? Nuko Nabonye yafashe. Yaduhenze. N'abahenze. Erega ngo yaduhenze. Ndekura None ndamwereke. ndekura kaburungu. Nandekure tena ndabereke. Nta nkoko nta Ndekura. mbata. Ni undekura ahubwo. Nta mwana wiwawe yise imbata y'uyu. Kubabesha uko kose. Mwiyigirira abantu. Ah, abagwa murase. Reka jewe burya jewe mbere sinagomba ngwane jewe. Nindanitse. Kwihangana. Aha asi wowe Sa murafashe kweli. Wagira umvune. Wabonye? Amaguru Wabonye rutozi ndakubwira twigumire kwirigara. Wabonye n'abazayo kandi n'abanyamenga. Bakarengana ngo kwihangana. Kwakuvye kwiye ingumu yo mu zuru. Wakugiriye. Sinarinze yuko Oya jewe reka jewe sinagomba ngwane. Uyu mukobwa sinarinze kazi. Agiye mu Jewe sinagomba ngwane jewe ijambo ryaranyubatse mu mutima. Twigire. Jewe gusa ryari ryari. Twemisi y'iwacu iraheze. Twemisi iwacu iraheze. Uko ni kumeze kaburungu. Sa Sawa. turababonye. Oya cyo sikomeze. Yewe ndagiye nanjye. Sikomeze. Ntabwo ari kaburungu. Kuma ngaho uko gusa. Ntabwo ari kaburungu n'ukuri. Burya Yesu we. Kubitura maramake ba. Abantu badasenga n'ukuri baze baduteranye kubera ibintu by'uburofa n'ukuri. Dufatane tugwane kandi turi bene mugabo umwe n'ukuri. Turi abana b'Imana tunyarane nk'uku kubera imbata ari ibinyoma gusa. Ajya nubwo kwari kuba ari kuru twamenze. Imana Satani arankiye akorera ku bintu bitabaho by'ubugeskro. Murabizi rero tuze turaba amaso kubera nk'ubu twari twicanye wowe ijisho ryari rivuyeyo wari umenye izo si wari unyishe sibyo kubera ndakumva ino mu bwonko kubera ijambo rimwe gusa batubwiye duce dutukwihangana ubwo nyene twariko turavuga ngo tuzokumako n'ukuri. Jewe wansumisa urutoki mu zuru ndakumva ino mu bwonko ngize ati ndave ndifatisha urya muntu mvugise ko yamfashe vyanse. Basha reka ndababwire n'ukuri tuze turumva apana twumva amasigara cicaro basha twumva tugira ko dukora batwigisha kwihangana twagera mu mayira kubera utwo duhuye natwo tugaca dutakwizera turabe n'ukuri twisubireko turumva n'ukuri. Reka tugende tori ikoti yawe tubandanye nza kuyora naseshe. Twari twabonye ko umengo nta kamaro. Mbabarira ndakubabarira nanjye mbabarira ndakubabarira. Erega yango miranyishe. Wayikoreye wenyene. Muze mumfashe. Mufashe. Kugira amavuta yiwawe. Ave wewe. Je mubona Kugira mu mavuta atarayiwawe. Wewe gusa inkomezi nk'iza Samusoni. Toto moya.